Partidu CNRT hetan votus maioria iha estasaun votasaun Nefontasa ho totál votus 149, enkuantu Partidu Fretilin tuir kedas ho totál votus 122. Domingu loron 21 fulan Maiu tinan ne'e, komunidade bairru Nefontasa ezerse direitu de votu eleisaun parlamentár tinan ne'e ba partidu polítiku hamutuk 17. Maibé estasaun refere eleitores maioria hili partidu polítiku boot rua maka partidu CNRT no Fretilin. No totál eleitores iha estasaun Nefontasa hamutuk 336, kompostu husi feto na'in 157 no mane 165. Entretantu, husi partidu polítiku 17 ne'e, partidu ne'ebé la hetan votus husi estasaun Nefontasa maka partidu polítiku ho númeru sorteiru ida, PDN, partidu PLPA, PVT, PR, PST, PSD no partidu APNT. Enkuantu partidu sira ne'ebé hetan votus maka partidu PLP hetan votus tolu, PD hetan votus 13, KHUNTO 24, UDT rua, PUDD 16, UNDERTIN rua, Fretilin 122, CNRT 149, KSDT ida no partidu MPLP hetan votus ida. Husi rezultadu ne'e votu nulu rua, branku ida, reklamadu zero, no rejeitadu zero. Husi RAEOA, Selfiana Kai, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.